Kami tuwi CEM abang pherangke mai kepha ahut, pherangke atum aphan lam kangtang kaningje, nelitum video along, penang social media along kelonglo. Laso tang nang kilo pu. Neli ta adung belek thekdunlo kali, setame social media along pen penang an thekdunlo, news clippings kami isi theklo. Pini abang ke APHLC a President J I Kathar pen along angbong kopine kacheponpe aphuthak apot press meet pulo. Hala abang neli pudun ke, lake party atum ke dobom dambom pu alangtum yan chepubom hala abang nelitum pudun akai. Karbi Lo Charli Asong atum ke party pen thangna kacherap kali. Si hadak ke neli pudunje dun ya. Setame isi abang ke itum kadokave ta kachini ma kenangsot. Je India along ke four pillars of democracy pulo tangte isi abang kastrongnei angbong ke media ta isi do. Si media atum abang ke pini media atum aning hang ateng pen kapeklem long, hala abang ke constitutional rights dokok. Apotsi komatne a media person mate reporter abang kopine karju apotsi a press meet kedo abang komatne aning kehak amat press media person aphan mate reporter aphan ingchek laplap det lapu abang ke chokche pusi neli mathadam. Athe abang ke ladak jongsi lason media atum karju alam jongsi parjulongledet ingchek thurong pulo tangte rat atum aning kehang ason alangli along kepachini nangji abang ta mo nangpi pachini haihedetpo. Alangli pen konane kepi kethanji alam alangli pen government, komatne government along dobom atum setame government atum pen rat aphan kepaleji ason pen haso kapale nangji alam kapachini dam pen main akam keklem ke media atum lo. Media aphan ke respect pivek nangji lapen neli komantu ne pen setame neli ahin pen ke media aphan neli langreng kotap kote ba neli ke media aphan ke non anta lason lam tangtang ke ningje longle ningjejelang. Ke mo nonpu ta neli ningjeje, non ta ningjeje, lapusonsi media aphan ke aman pibomji, lasi kadokave Karbi Anglong ket po kali, pirthe adang masi media person atum aphan ke ta aman kipi. Itum langlo non bhari bhari aron along setame ha Israel atum pen Palestine atum kachedan along setame media atum abang ke along tin le dam seta latum abang ke la media card cheveklo bote problem ave. Apotsi la-an a power ke an akimi, pirthe along anuttin ta ka-respect atum aphansi pini itum CEM akehai man kedo abang pini. Kopi akamatha kesung ahut lone alangli abang chek laplap der abang ke la abang ke chelanglo darlo lapen la abang ke chokche si neli pen.